Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Narabiianta manen, partner. Amangan no gera patani manen no sumangpetka. Ay. Dayta ngarud ti parikut, partner. Sigurado la ketdi nga apaennaka manen ni Trina. Maum-umaakon, Mel. Ania? Ngem, awan met ti mabalin ta nagkasarkayo. Wen. Ngem adu met ita ti nagkasar nga agsisina. Sabagay met ketdi a. Kunada, saanen a garantia ti kasar tapno saan nga agsina ti agassawa. Ngem, adu ti makagapu wenno rason nga uray nagkasar dagiti agassawa ken nagarbo pay a kasar, agsinada met laeng. Isu met. Ta uray aniat aramidek, partner, diak maisuro ti pusok nga agayat ken Trina. Partner? Ammom met no kasano a nagasawakami. Nagkasarkami against my will. Wen ngarud. Ne. Asidegen ti balaymi. Amangan no mailabesak. Ania manen ti mapaspasamak kenka aya, Trina? Kaska la saan a makaanak a pusa? Ni Randy, Papa. Rabiin ngem awan pay laeng. Urayem a. Amangan no nag-overtime met. Agduaduaakon, Papa. Ania? Amangan no sabali ti overtime-anna. Trina! Ngem saan a mabalin kaniak. Iya, saanmo koma unay nga uy-uyongan ti asawam, ta amangan no mauma ket panawanna. Ania? Ha, dayta ti di ar-aramiden, ta makapatayak. Trina, nagdakes la ketdin ti aramidmo. Dandaniak naipitan. Naggapuam? Natural. Iti construction site. Sadino pay koma? Ti kunam ketdi, napanka nagbabai. Ania manen dayta nga ibagbagam sika, Trina? Talaga ketdi a kastam lattan. Ania a kastoy a? Dayta la agim-imon ti ammom. Ania ti ammok ngay? Heh, pangpadasem ti mangloko kaniak. Sumardengka man! Amangan no. Oh? Apay a dimo intuloy? No saanak la ngata a makapagteppel, amangan no mati. No matibabnak, kasta? Sige! Sige! Padasem ta makitam! Ay na, diakto la ngatan makapagteppel nga agpayso. Panawanka man laengen. Ha? Buisit ketdi ti kastoy a biagan. Rummuarak man laengen. Hoy, Randy! Papanam? Idiay impierno! Randy! Di husto diay kunak. Papa. Nabambannog diay tao ngem unget ti ipasabatmo. Kasano a masursuronaka nga ayaten no kasta? Isu ti kanunonganyo? Kanunonganyo di nalaing a lalaki? Sika ti anakko ngem madi ti aramidmo. Saanko a kanunongan a nangruna ket naammoakon ti kinapudno. Papa! A saan a ni Randy ti ama ta sikogmo? Kua. Isu a no dimo baliwan ti tratom kenkuana, saan nga adayo a panawannaka, kunak manen. Ngem, Papa. Ipakitam nga ay-ayatem ti asawam, saan ketdi a dayta la mangngapa kenkuana ti ammom nga aramiden. Apay nga inawistak manen ditoy resto bar, partner? Kayatko lang ti agpalabas iti oras, partner. Siguro, nagapakayo manen ken ni Trina, ania? Nasao man. Talaga a naumaakon. Daytan ti dakesna, partner. Ngem, an-anusamon a. Ania ngarud ngay ket asawam metten. A, basta, masikog payen. Bunga ti pananglokona kaniak. Isuda iti amana. a saan a limngeg iti palawagko. Maawatanka, partner. Inalilawnak laeng ni Trina. Kayatna laeng a maallangan ti dayawna. Dayta met ti rigatna ita. Agdua bulanen ti sikogna idi agkasarkami adi nga oras. Gapu iti panangpikotna kaniak, sumangkautro met ti amana. Adtoyen ti orderyo, sir. Thank you. Thank you, ah, miss. Ayabandak laeng no adda pay orderyo. Excuse me. Ammom, partner. Uray asino siguro. Uray kasano ti anusmo no kasdiay ti asawa. Ay, maawatanka met ketdi, partner. Ngem ti kangrunaan la unay a diak kinayat. Isu ti pananglokona kaniak. Pinagtakopnak. Sabagay, uray asino met ngata. Ket ti dakesna la unay, isu pay ti adda ganasna a mangap-apa kaniak. Masaludsodko man, partner. Asino a talaga ti ama ti sikogna no saan a sika? Saanko nga ammo. Ta nagduduma met a lallaki ti kakuykuyogna idi, partner. Diak nagbain a lalaki. Sigurado a nabartek manen no sumangpet. Ket amangan no parbanganto payen. Dina padasen ti agbabai, diak ipalubos. Nagbasolko met ketdi. Ti ammok ket masursuronak nga ayaten ni Randy. Ngem saan met gayam. Mano bulanen nga agasawakami. Ngem saankami pay a nagkaturog. Daydi laengen rabii nga agpadakami a nakainum iti resto bar. Intulodnak iti balaymi. Ket imbes a nagkawit, diak pinalubosan ket napasamak ti makunkuna a shotgun wedding. Ngem diak namnamaen a kastoy ti pagpanagan ti amin. Pulos a saan a nayasideg ti riknana kaniak. Nasakit ti nakemna iti panangpikotko kenkuana. Wow, husto met ketdi ni Papa. Imbes nga apaek, sayaatek koma ti makilangen kenkuana. Ipakitak koma met nga agayatak kenkuana kas asawa. Himaya, anak. Nagsapaka met a nagriing. Idinto ta parbangon sa itay sumangpetkan. Adda klasek, Nanang. Ken madama ti exams mi, isu a sumrekak. Ay, saanka kadi a marigatan, anakko? Agtrabahoka iti rabii. Kalpasanna, agaadalka iti aldaw. Saandak a pakadanagan, Nanang. Kabaelak daytoy. Anakko. Ken maysa, adda pay met orasko a maturog no madamdama. Ken 2 oras laeng met ti klasek. Isu a. Ken wen gayam, Nanang, adda tay agasyo a ginatangko. Anakko, dayta pay ti maysa a pagparikutan. Ti maigatang iti agasko. Saan a parikut dayta. Ti napateg, ket agimbagkayo pay. Ngem, kasla, kumarkaro met ti sakitko. Saankayo a mapukawan iti namnama, Nanang. Ken ditay koma liwayan ti agkararag. Anakko. Agkararagkayo met a. Saan laeng a siak ti agkarkararag. Wen, anakko. Kasta ti ar-aramidek. Isu a dikay koma mapukawan iti namnama. Dakkel ti kaasi ti Apo. Tulonganyo koma met ti bagiyo. Wen, anak. Ken agyamanak unay ken boss ta maawatannak. Nangruna no kiddawek ti masapa a panagawidko no awanen customer ken parbangonen. Dayawek met ti kinaanus ti amom iti daydiay a resto bar, anak. Wen, Nanang. Ken agannadka iti panagawidmo. Ken dagiti customeryo idiay. Amangan no adda mangbastos kenka. Awan, Nanang. Ken adda security guard mi, ken dagiti bouncer. Papa, ayan ni Randy? Napanenna. Di pay namigaten. Siguro, sinambutna ti namigat iti ayan ti babaina. Ammok, Papa. Adda babaina. Sakbay nga agsaoka iti kasta, koma damagem dita bagim no ania ti gapuna a naaramidna wenno maaramidna ti kasta. Papa. Oh, apay ngamin a kasdiay ti naaramidmo? Saan met gayam nga isu ti nakasikog kenka? Papa, diak kayat nga ungtandak no awan maibagak nga ama ti sikogko. No ammok la koma a kasta, saankayo a pinagkasar idi? Papa. No dimngegak koma ngarud iti palawag ni Randy. Isu nga adda met basolko. Nalpasen, Papa. Wen, ngem ti makunak, no kayatmo a maayatnaka, ken mapunas ti sakit ti nakemna iti panangpikotmo kenkuana, suroem ti agserbi kenkuana kas asawa. Saan ketdi a sika pay ti adda ganasna nga agluksaw wenno mangapa kenkuana. Masuronak ngamin. Dayta. Dayta ket ti madi kenka. Dayta kinatangken ti ulom ti nakal-alaam iti dayta a problema ita. Ita, imbes a sayaatem, sika pay ti adda ganasna nga aglukluksaw. Ta sino met ti saan a makaluksaw, Papa? Dinak met ibilbilang nga asawa. Ta akinbasol koma. Nagurayka man. Asino kadi nga agpayso ti nakasikog kenka? Kua, Papa. Sadino ti ayatna? Diak ammo, Papa. Ta sipud naammoanna a nagsikogak, saanen a nagpakpakita ti awanan bain a lalaki. Kas iti nakunak, daytan ti nal-alam gapu iti kinatangken ti ulom. Saanka a dimngeg iti pambagbaga. Imbes a nagadal ti nar-aramidmo, nagbalballog. Bimmabaianka pay met ngarud. Dinak man sermonan, Papa. Ulitek, sayaatem ti aramidmo no dimo kayat a panawannaka ni Randy. Kakadua, binidatayo pay. Ania, partner? Ania ti madamag? Maipapan iti ania? Dakayo ken ni Trina, a. Ania koma ti namnamaem ngay? Daydiay, nakasapsapaak a pimmanaw idiay balay. Ania? Wen, Ago. Awan siguron ti talinaay wenno urnosmi nga agasawa. Sus, daytan a. Wen, sipud naammoak a masikogen, ken agdua bulan gayamen ti in-inawenna. Ngem makalawaskami laeng. Pulosen. Ad-addan a napukaw ti ganasko kenkuana. Ammok, uray nakainumka, nariknam no sika ti nakauna wenno saan. Ammok. Nasimbeng pay laeng ti isipko idi, pare. Ngem apay a diak napagkedkedan? Ania? Ngem, ania ngamin aya ti napasamak? Inasibayko nga inserrek iti siledna. Ta kasta unay ti bartekna. Ken maysa, saanen a makapagna. Naasianak idi kenkuana. Ket dita, dinakon pinalubosan pay. Narukso ni Trina. Ket diakon nasarkadan ti riknak. Napintas ti pammagina. Gapu laeng iti sakit ti nakemmo iti panangisina ni Kylie kenka. Ta kinaykayatna ti napan idiay London. Mas pinilina ti arapaapna ngem ti relasionyo. Isu a nasumokmo ti simsimrek iti resto bar. Ammom met a saanak a sanger. Nagpalpalabasak laeng iti oras tapno maiwagsakko ti sakit ti nakemko. Ket dita metten a nasarakam ni Trina nga agsapsapul iti mangallangon kenkuana. Wen, agbalinak a biktima. Gapu iti amakna a patayen, wenno laksiden dagiti nagannak kenkuana. Agbirok iti sabali a pamuspusan. Ket sika pay met a nasingpet a tao ti natungponganna. Wen ngarud, Ago. Isu a diak ammo no ania ti pagbanaganmi. Ngem sabagay, kuna dagiti dadduma, papel laeng ti marriage contract. Ngem saan a garantia iti agasawa tapno saanda nga agsina. Ngem no koma ay-ayatek ni Trina, ibilangko a sagrado dayta a kallaysa, Pare Ago. Ngem amkenna koma met ti pagrebbenganna kas asawa. Saan ketdi a bugkaw ti ipasabatna kaniak. Mabalin a masursuronak met laeng nga ayaten. Ay, no adda balasubas a lallaki, adda met babbai. Agasem dayta nga inaramidna. Dinadaelna ti biagmo. Isu nga uray inton kaano man, pulos siguro a diakto maayat. Sadino manen ti mapanam? Adda la papanak, Papa. Dika la agsardeng ditoy balay. Kasta la ngaruden ti kasasaadmo. Ania koma? Dakelen ti tianmo. Kasano no maapektaran ta sikogmo? Ha? Buisit ketdi ti kastoy. No apay ketdi a diak pay la pinaregreg. Ania? Ay, Diosko, ania dayta nasasawem, anakko? No saanak laeng a nagbuteng iti mabalin nga aramidenyo kaniak no maammoanyo a masikogak idi. Ta awan met mangikasar kaniak, pinaregregko la koman. Sumardengkan! Ipasngaymo dayta, ket no saanmo a kayat a padakkelen, dakami ti mangaywan kenkuana. Adda met ti katulong, ket no masapul a mangalak iti talaga a mangaywan, aramidek. Dakayo ti makaammo. Daytoy ti nangdadael iti biagko. Saanmo a pabasolen dayta ta awan basolna. Sika ketdi a! Apay a nagtalekka iti daydiay a nangsikog kenka? Aniat mabalinko? Ammok aya a lokuennak? Apay ngamin? Basta, Papa, saandak koma a sidiren pay. Ammom kadi, nagdakkel a pakaibabainaan koma ti pamiliatayo no dinaka inkasar ni Randy. Ammok! Ngem buisit met daydiay a lalaki. Saanmo a mababalaw, ta saannaka met nga ay-ayaten. Damo la nga nagkitakayo, impaymon ti aminmo kenkuana. Ayatmo la nga maalangon ti dayawmo. Saanka nga aganak a balasang? Isu a rumbeng nga agyamanka kenkuana, ket saan a rumbeng nga inka apaen. Basta, masuronak kenkuana iti dina panangikaskaso kaniak. Ket saan la nga agbiddutan a mangisukat kaniak. Addaytaka manen. Agipangtaka manen. Basta, Papa. Nasursurokon nga inayat ni Randy. Ket no adda panggepna a mangisukat kaniak, patayek ida iti babaina. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Maya, anak, rummuarka kadin? Wen, Nanang. Makaammokay la koman nga agtumar kadagiti agasyo, ha? Wen, anakko. Agan-anuskay koma laeng. Saan a bale, bassit laengen a panaganus. Agturposakton iti kursok nga Information Technology. Maudin daytoy a semestrek, Nanang. Ay, anak, pasensiakan a. Nagsakitak metten. Saanka unayen a matulongan. Wen, maawatankayo. Ket agyamanak, ta uray nabayaganak iti panagadalko, malpaskonto metten. Ket agyamanak met iti Dios, ta uray awanen daydi tatangmo, ket naituloyka a pinagadal. Ken inkarigatam ti agadal sa agtrabahoka pay. Kasapulan a. Ket no makaturposak, saanakto metten nga agtrabaho iti pagtrabtrabahoak. Ay, anakko. Ngamin, saan a maliklikan. Adda latta dagiti nabartek no kua, bastos. Ha? Panagkitkitada kadagiti agtrabtrabaho idiay ket lalakaen a babbai. Nasayaat ngarud a no makaturposkan, anakko, ken makabirokkanto metten iti mas disente a trabaho. Wen, Nanang. Ket no makaturposkan, ay, uray matayakto metten. Ania? Nanang, dikay koma agsarita iti kasta. Kayatyo a sawen, panawandakton nga agmaymaysa. Saantayo a tengngel ti biagtayo, anak. Ken adda naituding a gasat ti tunggal tao. No dumtengen ti keddengko, awan maaramidantayo. Saantayo a matumngar ti pagayatan ti Apo. Pangaasiyo, Nanang. Saankay koma met nga agsarita iti kasta. Patpatgankayo unay-unay. Ken kasanoak payen no awankayon? Isu a pangaasiyo, dikay koma met agsarita iti kasta. Nalpas gayam ti oras ti agla-live singerda, partner. Maysa nga oras daydiay nga agkanta ken aginana. Isu nga agpatukarda pay laeng. Oh. Ania ti kasla al-alingagem, partner? Uy, Randy. Kua. Nagpintas ti melody dayta a kanta. Ngem, kasla madi met dagiti lyrics na. Ania? Wen, dandani kanayonko a mangngeg dayta a kanta. Tunggal umayta ditoy. Ngem diak la unay ikaskaso. Ngem, napintas ti melody na. Uray siak. Saanak unay ngamin a mahilig iti kankanta, partner. Nadlawko ngarud. Isu a saanak a pamilyar kadagiti kankanta. Malagipko ni Kyle. Kinaykayatna ti immadayo. Ket sinurotna ti arapaapna ngem ti relasionmi. Ay sus, adda itaakka manen, partner. Masapul a lipatemon ti napalabas. Adu dita ti adayo a maikari kenka. Saan ketdi a ni Kylie. Panawenen tapno ag-move on ka. Wen, partner. Aramidek dayta. Sir, adtoy ti order yo a pulutan. Agyamankami, ah, miss. Welcome, sir. O, sige. Ayabandak laeng no adda pay order yo. Adda pay ngamin sabali a serbian. Okay. Oh. Partner, unay dayta a panangpasurotmo iti waitress? Nagpintas ngamin, partner. Ken langana ti naumma. Ania? Saan kadi? Madlawko met ketdi. Partner, saanta a pumanaw agingga a diak maam-ammo. Ania? Talaga sika. Awan kahilig-hiligmo iti chicks. Agtalnaka man met. Ita laeng met a naawis ti imatangko iti babai, a. Oh, mamatika met. Ala ketdin, ituloytan ti aginam. Sige. Kayatko ti maturog a dagus apaman a makasangpetak idiay balay. Ay, agyamanak. Saan unayen a nagaro ti uyegko. Saanak unayen a kelkelen. Ay, naimbag laeng ta gimmatang ti anakko iti agasko. Maasianak pay iti anakko. Nasingpet la unay. Ket sapay la koma, Apo, ta agnanayon a tarabayek tapno makaturpos metten. Ammok a marigrigatanen. Ngem bareng agtultuloyen ti panagimbagko. Ket matulongak nga uray ti agpaay laeng kadakami ditoy balay. Ania kadi nga agpayso ti kayatmo a mapasamak iti biagmo, sika, Drina? Apay kadi a pakasikurandak, Papa? Naimbag koma no saanka a masikog a kasta. Saanmo kadi nga ammo a maapektaran ti sikogmo? Bibiangko. Drina! Daytoy ti nagdadala iti biagko. Saanak koma a kastoy no saan a gapu iti daytoy a Kunak met a saanmo a pabasolen dayta. Ta bunga ti kinasukirmo nga anak, tangken ulo. Baybay-andak koma laeng ngamin. Kasta la ngaruden ti nagbanagam, natangken pay laeng ti ulom. Masiribka met ti kunak. Isardengmo daytan. Oh. Siak ketdi, Papa. Ania? Aglablabeska? Awan, idengdengngem. Papa! Biagko, ibbatandak koma. Talaga kadi a kastam lattan? Awan nasayaat nga ar-aramidem? Ammom a masikogka? Saanka a mapawilan nga aginom iti arak? Ania ngarud ti aramidek, Papa? Maragsakannak kadi ti kastoy a kasasaadko? Agimbasol koma siak? Trina, awan pabasolem, ta saanak a nagkurang iti pammagbaga kenka. Buisit ketdi ti kastoy a biag. Di pay la ngamin maregreg daytoy. Agbutengka koma iti kasta nga ibagbagam. Buisit a talaga! Tangken ulom a talaga. No saanak la ngata a makapagteppel, makabilka. Narabiianka met a simmangpet, Randy, iho. Sorry, Papa. Ngem nagawiskami ni Ago nga agtagaykami bassit a pangikkat iti bannog. Okay. Maawatanka. Ni gayam, Trina. Ita man pay a dinak inuray ken pasabtan iti ariwawa. Kasano a madanonmo ditoy salas ket nabartek? Kasta kadi? Sorry, Papa. Ammok a diyo pakaragsakan ti mapaspasamak kadakami. Wen, awan palimed kaniak. Ken sorry met, iho. Dakkel met ti basolko ta saanka a dinengngeg idi wenno impangag. Saantayon a maisubli pay ti amin, Papa. Nalpasen. Dispensarem koma. Maawatanka. Naladawen idi maammoak a saan gayam a sika ti ama ti sikog ni Trina. Kas iti nakunak, Papa. Nalpasen. Ket saantayon a maisubli pay ti napalabas. Ngem ladingitek met ta diak maisuro ti pusok nga agayat ken Trina. Ken adda met basolko, ta nakainumak met idi. Ket saanko a nalabanan ti panangsulisog kaniak ni Trina. Nailuyosak met laeng iti riknak kas lalaki. Nasapaka met a nakariing, Randy, iho. Wen, Papa, adda ngamin breakfast meeting-ko. Wenno likliklikam laeng a kasarita ni Trina? Awan met rumbeng a pagsaritaanmi, Papa. Ta pugkawto met laeng ti agadu kenkuana. Randy. Isu a ladingitek no diak mayasideg ti riknak kenkuana. Kinapudnona, kanayonko a bagbagaan. Ket siakon ti agpakpakaasi ken makisarsarita kenka, iho. Pakawanem koman ni Trina. No ita, Papa, saanko a maikari. Ngamin, dakkel a panangloko ti inaramidna. Nasakit ti ulok, Papa. Rimmuar kadi ni Randy ti kuartona? Saan laeng iti kuartona. Napan pay ketdin. Ania? Adda kano breakfast meeting-na. Ket namatikayo met? Ti kunayo ketdi, nasapa a napan iti kabitna ket idiay a mamigat. Ta siguradoka? Ania ngarud ti gapuna a nakasapsapa no saan a kasta? Ay, na, Trina, iya. Agbalbaliwka koman. Tangay sika ti nagbiddut, kunak manen. Sika ti mangipakita iti nasayaat kenkuana. Bareng agbaliw ti riknana. Ket masursuronaka met laeng nga ayaten. Saan koma a ti kinatangken ti ulom ti pagarem. Maya, anak, nalpas kadin ti klasem? Wen, Nanang. Ket adda ginatangko a pansit. Mangankayon. Ket sika, anakko? Nabsogak pay. Sige, a. Tay agasyo, nagtumarkayon? Wen, dinak koma pakadanagan. Ay, so, a. Maturogak man pay, Nanang. Adda man serrekko no madamdama. Sige, anakko. Aginanaka met. Amangan no sika met ti agsakit. Wen, Nanang. Didak pakadanagan. Uray no medyo marigatanak, kabaelak daytoy. Adda kayatko a tun-oyan. Uray kasano a rigat. Annadam met ta bagim, anakko. Amangan no agsakitka met ketdi. Ay, Nakakaasi ti anakko. Diak man la matulongan. Ngem ketdi, maynaynayonak pay a krus gapu iti sakitko. Ay, nagbayag met ngamin ti panagimbagko. No maimbaganak la koma met ta makatulongak kenkuana. Nagrigat la ketdin aya, Apo, ti nakurapay ken kastoy nga adda an-annayenna. Uray koma no saan a simminan ti amana. Ay, immun-una met ngaminen. Nalaadawka nga immay ditoy site, a? Wen, dimmagasak pay ngamin idiay puesto. Ta adda dagiti inasikasok a nasken nga maorder a materiales. Isu, a. Kunak no nagapakayo manen ken ni Trina. Nakaturog pay iti pumanawak. Ket nakaturogen idi sumangpetak. Ta nabartek kano. Isu aya? Kunak man, agasem dayta. Agbarbartek, idinto ta masikog. Ulaw ngarud. Wen gayam, pare. Agkurang ti landoktayo a 10 mm ken 16 mm. Nakaorderakon. Isangpet dayta ti stocks idiay hardware. Dayta ti pagbilibak kenka, partner. Agasem, saanmo a parikut ti materiales. Doble kabigka. Kukam ti hardware wenno construction supply. Ken, sika pay ti kontraktor. Pare. Nagballigikan iti business ken career-mo kas civil engineer ken negosiante, partner. Ngem, maysa laeng ti saanmo a napagballigian. Ti love life-mo. Saanmo nga ipalagip dayta kaniak. Kakaisuna nga in-inut a nailiwliwagkon ti napasamak kadakami ken ni Kylie. Wen, makitak met. Ngem adda latta ti kadagsenan a parikutmo, ni Trina. Kayatmo a sawen, partner, aguperta manen ditoy? Sika no makaduaannak, ngem no saan, mabalinnak latta met a panawan ditoy. Saanmo koma a dadaelen ti biagmo gapu laeng iti napasamak. Nalabit, saan pay a dimteng ti naikari nga ayat para kenka. Diak ammo. Ngem, kaslaak la nailunod iti nagan ni Ayat. Ania? Ken kayatko, maladawak bassit nga agawid tapno nakaturogto ni Trina wenno nabarteken. Sus, kasanon ti sikogna? Madi dayta. Makapadakes iti masikog ti aginum iti nasanger. Nangruna iti panagsigarilio. Parikutnan a. Awan bibiangko ditan. Ngem, partner, ti ipasngaynanto ti kakaasi. Amangan no addanto pay ketdi diperensia ti ubing. Makaammo ti amana a mangbagbaga iti anakna. Ay, ania ket daydiayen a babai? Sobran ti kinapasawayna. Kinasaritak ni papana. Nagkiddaw iti dispensar. Ta uray isu, ket dakkel ti basolna. Ta dinak impangag idi. Nabigla siguro, a. Siempre, adda napasamak kadakayo iti anakna. Ngem saan a siak ti ama ti in-inawenna idi. Ala. Awanen mabalin, partner. Isu a, no nakapsut la koma ti pakinakemko. Amangan no nabagtitakon. Ammok met a natibkerka. Ken kabaelam dayta, partner. Awan gayam. Mapanta man iti ayuyangta inton off tayo. Oh, apay manen? Kayatko a maam-ammo a husto ti maysa a waitress daydiay. Diay agnagan iti Maya. Ania? Dimo kunaen a saanka a nakayawan iti kinapintasna. Sumrekka kadin iti trabahom, anakko? Wen, nanang. Isu a nagsapatayo nang rabii. Agan-annadka? Wen, nanang. Agtumarkayon iti agasyo sakbay a mapanak. Wen, anakko. Agan-anuskay koma pay la nga mapampanawan, a, Nanang. Dinak pakadanagan, anak. Sika ketdi a, agannadka. Wen, saandak met a pakadanagan. Sayaatem laeng ti makilangen kadagiti parokianoyo. Saanmo a pakitaan ida iti madi tapno saandaka a bastosen. Ay, padasenda. Babaika ket awan gawaymo iti lalaki, anakko. Agannadka ta adu ti barumbado. Wen ngarud, Nanang. Nangruna kadagiti ibagbagada a drug addict. Ay na, Diosko, yadadayo, Apo. Nanang? Makapakintayeg dagiti maipadpadamag a maidadanes la ngaruden. Ay, patayenda pay! Awan pay ti live singer da, partner. Madamdamanto kano. Nga alas 9 sa. Saan a parikut dayta. Ken awan kano pay ni Maya, kuna diay kaduada. Talagan saan a kayawanka kenkuana. Isu ngarud. Ket sika? Ha? Medyo. Ngem no kursunadam, sika lattan. Narigat met no sallinanka pay. Awan parikut, partner. Mas priority ka. Ania? Hello, sir. Hi. Hi. Ania kadi ti orderyo, sir? Mangtedka man iti maysa order a sisig ken uppat a serbesa. Wen, sir. Mano gayamen ti tawenmo itay, ading? Ag-23-kon, sir. Oh. Mabalindaka kadi a kasarsarita no madamdama? Kua. Sorry ha, sir. Ngem, saanmi a mabalin ti makitable kadagiti customer. Kasta kadi. Nangruna no adut customer. Okay, no problem. Sige, sir. Alaek laeng ti orderyo. Ngem, urayenyo bassit ti pulutanyo. Okay. Mabiit laeng, sir. Hoy. Hoy, partner. Unayen a panangsurotmo kenkuana. Maisinak sa ni Shane no kastoy laeng, partner. Ania? Loko! Rabiin, Trina. Maturogkan. Saan a nasayaat kenka ti agpuyat. Apay aya pakariribukandak, Papa? Dayta sikogmo ti pambanunotek. Kayatmo kadi nga addanto parikut? Ania koma? Ay, talaga kadi a saanka nga agnakem, anakko? Mabuisbuisitak ngarud. Ta bagim ti rumbeng a kabuisitmo. Saan ketdi a no asino la ditan agpapan ta awan ammona a sikogmo. Ay! Awan rumbeng a pabasolem, ta sika met laeng ti nagaramid. Sumangkautro met ngamin daydiay a Randy. Rabiin nga maawan pay laeng? Nabartek man siguron. Ultimo kasaritanak koma, dinak pay kasarita. Kasano nga adda ganasna a makisarita kenka? Ket bugkaw kas kada nagmabadi ti ibagbagam kenkuana. Papa. No koma a asikasuem no sumangpet, damagem no nangaden, isaganami ti kanenna wenno pagpellesanna, ta ammom met ti trabahona. Ta aniaak, tagabo? Saan a kasta ti kayat a sawen dayta. Kayatna a sawen, maseknanka kenkuana. Ay! Denggem dagiti ibalakadko kenka, no kayatmo nga agbanagka a nasayaat. Laglagipem ti reputasion ti pamiliatayo. Kayatmo a am-ammoanto ti tao, nangruna kadagiti makaam-ammo kadatayo a nagsinakayo ken Randy gapu ta saan nga isut' ama ti ipasngaymo. Saanko la ketdi a kayat ti maibabain. Ta amangan no isunto pay ketdi ti pakatayak. Nalpasen ti live performance ti singer da, partner. Ya, kasano? Sika man a mapantan. Saanta kadin a kasarita ni Maya? Kayatko nga ad-adu pay koma ti maammoak maipapan kenkuana. Ania? A para kenka, partner. Oh, apay a para kaniak? Ania ti kayatmo a sawen? Dinak pakadanagan. Ta adda ni Shane a girlfriend ko. Idinto ta sika ket makuna a zero ti love life mo. Talaga a sika. No ania lat' mapampanunotmo a kunak. Sige. Agorderak pay iti one round. Kasaritak laeng ni Maya iti counter. Sorry, sir. Saan a mabalin a pasiarendak idiay balaymi. Ta? Ta? Ta ania? Adda kadi agunget? Adda mangiparit? Awan, sir. Ngem awanak iti aldaw no maminsan. Kasano nga awanka? Ti ammok, maturogka iti aldaw. Kasta ngarud, ngem sumrekak iti pagadalan no mairana nga adda klasek, sa maturogak no sumangpetak. No kasta, working student ka? Wen, sir. Isu a, sorry, ha. Saankayo a masango no pasiarendak a kunayo idiay balaymi nga uray day off ko. Maysa a working student ni Maya. Wow! Ad-adda a nagkainteresadoak kenkuana, partner. Ngem saan a para kaniak. Para kenka. Oh, apay man a para kaniak? Ket isu met. Ne, partner, amangan no mailabesak. Wen gayam. Nakadanonta gayam iti ayanyo. Kunak la no tengnga ti rabii manen a sumangpetka. Nagrelax kami laeng ken ni Ago iti resto bar. Mangankan, idasaranka. Nabsogak iti pulutan. Okay, itimplaanka iti kape. Oh, sige, sige. Kalpasanna, agshowerak. Saak maturog. Mabiit laeng. Oh, ania't napasamak? Milagro. Oh, addaka met gayamen, Randy, iho. Wen, Papa. Sangsangpetko. Nagrelax kami laeng bassit ken ni Ago iti ayuyangmi. Okay, no problem, iho. So far, nasayaat met, Papa. Kinapudnona, nai-close ko manen ti maysa a project. Maysa a duplex iti maysa a subdivision ti aramidenmi. Oh, nasayaat ngarud no kasta. Adtoyen ti kapem. Thank you. Addakayo met gayam ditoy, Papa. Itimplaankayo met iti kapeyo. Oh, sure, ya. Sige man ngarud. Sabagay, isu ti rimmuarak. Mabiit laeng, Papa. Just a minute. Napanen ni Trina iti kuartona. Ta saan a mabalin nga agpuyat ta dakkelen ti tianna. Wen ngarud, Papa. Ken uray siak, no maibusko ti kapek, mapanak metten iti kuartok, iho. Papa, barbaro wenno milagron sa? Ammokon ti kayatmo a sawen, iho. Barbaro a saan nga unget wenno bugkaw ti impasabatna kaniak. Kinasarsaritak, ket agyamanak no iti umuna a gundaway ket impangagnak, Randy, iho. Saan a sumina iti panunotko ni Maya. Nakayawanak metten kenkuana. Ket ni Trina, diak maawatan dagiti impakitana a nasayaat. Binagbagaan kano ni Papa. Matikawak kadagitoy. Napintas ni Trina. Awan makunak. Malaksid iti panaglokona kaniak, nagkasarkami. Ngem against my will a kallaysa. Awan ayat a nangbeggat kadakami. Di, kasano dayta? Amangan met no agbalbaliwen a? Nakuna kaniak ti amana a binagbagaanna kano ti anakna. Oh, di nasayaat no kasta, partner. Ngem, saan a basta mayasideg ti riknak kenkuana, ta al-aliaennak ti panangallilawna kaniak. Nga uray agkiddaw iti pammakawan kenka ket agbalbaliwen? Diak masungbatan dayta. Saan met ngata a narigat nga ayaten ni Trina. Ngem, amangan met no agayaten kenka, partner. Saanko nga ammo. Ken adda parikut, partner. Ania dayta? Mangrugi metten a makayawanak ken Maya. Ania? Ket diak maawatan ti riknak, partner. Daytan ti parikut, partner. Nagkasarkayo ken Trina iti baet ti kaawan ayat a nagbegket kadakayo. Ngem, mangrugi metten nga agbalbaliw. Ita, nakayawanka metten ken Maya. Wen ngarud. Ket asino kadagiti dua itan ti piliem? Patiek, lumuknengto met laeng ti pusona no agtultuloy ti narugiam, iha. Padasek, Papa. Isu a ti aramidem, agpaisuroka nga agluto. Ania? Kas iti nakunak, papananna dinto met laeng matignay ti riknana. Kangrunaan ti amin, kasaritam. Agkiddawka iti pammakawan kenkuana. Sige, aramidek. Ken damagek man kenka, iha. Ania dayta? Adda kadi riknam kenkuana wenno awan? Saan a narigat nga ayaten ti kas ken ni Randy. Maawatakon. Ngem, nadagsen ti nagbasolak kenkuana. Ammok. Isu ngarud nga ibagbagak kenka. Imbes a pugkaw, kas kada ania pay dita ti ipakitam kenkuana no sumangpet, pakitam iti nasayaat. Sige. Ipagpagapum la ditan sikogmo. Ta kas iti nakunak kenka, awan basolna dayta. Ket karbenganna la nga makita ti lawag. Ay, saanka kadi a sumrek iti trabahom, anakko? Saan, Nanang. Final exam-min, ket nagpakadaak ken ni boss. Nasayaat man ta pinatgandaka. Imbagak ngamin a final exams-min, Nanang. Nasingpet ti boss-mo. Ay, wen, Nanang. Awan makunak ken ni Boss Marlin, mannakaawat. Manmano ti kasta, anakko. Kinapudnona, isu ti maysa a nangpatpatibker kaniak, Nanang. Dayawenna kano ti kinaporsigidoak a makaadal. Ay, nasayaat man, anak. Kunana kaniak, no adda gundawayko nga umasenso, aramidek. Ket maysa kano ti panagadalko a pagpangalak a pumintas met ti biagko. Merienda tayo pay. O, sige. Ne. Kunak man no agawidtan, partner. Dumagasta pay idiay ayuyangta. Wow, ah. Sikan ti agawis ita. Salbag ngamin ti kastoy. Oh, ti ania? Ammok a katawaannak. Ngem kailiwko metten ni Maya. Ania? Ay, kunakon ket. Sige. Kaduaanka, partner. Ket good luck. Saanko nga ammo. Ngem sabali daytoy a marikriknak para kenkuana, partner. Okay. Saanakon a masdaaw. Ngem, adda dakkel a parikut. Malaksid no mawaswas ti kasaryo ken Trina. Ha? Iti kaano man, saanmo a maikasar ni Maya, partner. Wen, ania? Ngem ti saludsod, kayatna ngata met ti basta makidenna kenka no bilang. Sige. Kasaritakto a nasayaat. Ket ipudnok kenkuana ti situasionko. Awan ilimedko kenkuana. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Oh, apay kano, partner? Apay nga awan? Sigun iti manager da, nagpakada kano a saan a sumrek ita. Ta ag-review para iti final exams da inton bigat. Ay, kasta kadi. No kaano pay a magagaranak unay a makakita kenkuana. Dayawen la unay ti manager da ni Maya. Ngamin, talaga a porsigido a makaadal. Kasta kadi? Ken masakit kano gayam ti inana. Sige lang. Pwede lang. Duduada laeng kanon nga agbibiag. Ta natayen ti amana. 2 tawen ti napalabas. Amiga. Ulila ngaruden iti ama no kasta. Isut' naibaga kaniak ti manager da. Ket no palubos ti Apo, agturposton. Gapu iti dayta a naammoak, ad-addan a nagkainteresadoak kenkuana. Ago, partner. Kunak ket a sikan. Nasapaka man ita? Wen, dimmagaskami laeng nga nag-one round kanago. Sige, aginanakan ta agidasarak, ha? Inur-urayka. Inur-urayka nga ag-dinner. Ket ammom, siak ti nagluto iti kare-kare. Really? Yes. Sapay la koma ta magustuam. Oh, daytoy ti tsinelasmo. Sige, mabiit laeng, ha? Ayabanka no maisaganakon ti dinner. Kayatko nga agsangota a mangan, okay? Nagustuam kadi met laeng ti linutok? Wen, adu ngarud ti nakanko. Actually, talaga a paboritok ti kare-kare. Ah, kasta? Nalaingka gayam nga agluto? Ita laeng nga aglutoak. Nagpaisuroak ken Nana Maria. Ay, wen gayam. Nakasaganan ti pagsukatam idiay banyo. Uray ta adda shower heater idiay banyo. Sige. Sige ha, sumrekakon iti siled. Ay, mariknaakon ti kettangko. Good night. Nagdakkel ti nagbaliwan ni Trina. Diak met kayat a pabainen. Ta amangan no ania ti mapasamak iti sikogna. Saan a mabalin a mairamraman ti ubing ta awan basolna. Dayta koma ti kiddawek kenka, Randy. Ammok a saanmo a basta mapakawan ken maayat ni Trina gapu iti inaramidna. Papa. Ngem ipagpaggapum la koman iti sikogna, iti ipasngayna. Ta karbenganna a makita ti lawag, ta awan met basolna iti biddut ti inana. Wen, Papa. Saankayo nga agdanag. Kinapudnona ket kayatna a paregreg koma idi ti sikogna. Ngem linapdak. Ta nadagsen a basol dayta. Kangrunaan ti amin, saan a mailinteg ti maysa a basol babaen iti sabali manen a basol. Hustokayo, Papa. Saan a bali. Inton makaanak ket talaga a saanmo latta a maayat kalpasan dagiti pakpakitana ita a kinasayaat. Ta saan a narigat nga ayaten ti kas kenka. Ket ammok nga awan panagayatna kenka. Adda man napasamak kadakayo. No saanmo latta a maisuro ti pusom nga agayat ken Trina, addanto kenka a mangngeddeng no panawam. Saankanton a lapdan, ta maawatak ti riknam. Ni Apo Dios koma ti mangtarabay kenka iti agnanayon, anakko. Sapay koma ta naballigi ti eksamenmo. Wen, Nanang, masapul a mairuarko ti eksamenko tapno makaturposak metten. Wen a, tapno makabirokka metten iti sabali a trabahom. Wen, Nanang, dayta ti kanayon a kitkittawak iti Namarsua. Ta maipaayankayo met iti nagin-awa koma a biag. Anakko. Adun a rigrigatyo kaniak. Nangruna idi natayen ni Tatang. Saan laeng a siak, anakko. Uray sika. Adu metten a rigrigatmo kaniak. Malaksid iti pagbiagta, mairaman pay ti agasko. Saan a parikut dayta, Nanang. Basta kabaelak pay. Ala ngaruden. Mapankan, ta amangan no maladawka. Ay, tarabayannaka koma ti Apo. Imbag man, partner. Sipud imbaga kaniak ni Papa Lucas a kinasaritanna ni Trina, nagbalbaliw metten. Saan a nabugkaw ken nagmamadi a balikas ti ipasabatna kaniak. Saan a dakes no kasta. No masursuroyo nga ayaten ti tunggal maysa. Ania? Oh, saan kadi a pudno ti kunak, partner? Napintas ni Trina. Adda met mabalinda iti biag, ken agmaymaysa nga anak, ken agtawid iti sanikuada. Ago. Oh, awan met dakesna no makapagkinnaawatankayo met laeng iti udina, partner. Koma no saan pay a natnag ti riknak ken Maya. Wen ania? Ita pay a mariknak nga agayatak manen. Ngem ti parikut, kas iti nakunak kenka idi naminsan, partner, dakkel manen a parikut ti serkem no bilang. No bilang agayatka ken Maya, ket aklonennaka, saanmo a maikasar. Awan parikut, Basta kayatna nga ag-live-in kami. Ngem ni Trina, ania ngata ti aramidenna no maammoanna nga adda ikabkabbalaymo? Ago. Saan kadi a sika met laeng ti nagistoria kaniak iti naminsan a dina maaklon nga adda sabali a babai iti biagmo? Awan karbenganna a manglapped kaniak. Ta nagkasarkami nga awan ayat ti tunggal maysa kadakami. Ngem, saanmo laeng nga ammo no in-inut a nakarikna kenka iti kasta bayat ti panaglabas ti aldaw, partner. Ania? Ket sika, saanto ngata a matignay ti riknam no agtultuloy ti panangipakitana kenka iti nasayaat? Partner, adda sangailim. Asino? Randy? Apay nga addaka ditoy? Naglutokami ken Nana Maria iti meriendayo. Ania? Pambarak met nga agpagnapagna ta kasapulan kano ti kastoy tapno saanakto a marigatan nga aganak. Kua. Umaykayo, Trina. Adda pagtugtugawan idiay. Agyamanak, Ago. Randy, partner. Assibayem koma ni Trina. Amangan no mailigos ket matumba. Kua. Sige, umayka, Trina. Sus, saan koman a nasken nga inyegannakami. Adu ti magatang dita. Sabali laeng ti magatang. Ken homemade, partner. Wen met. At least, ammoyo a nadalus ti pannakaisaganana. Husto ka, Trina. Oh, ala. Agtugawkayo. Sakto. Break time ken mabisinak. Rummuarakon, iha. No saan napateg unay, saanka a rumrummuaren. Saandak a pakadanagan. Kinapudnona, agpakuyogak ken Nana Maria inton madamdama. Papananyo? Mapankami idiay job site da Randy. Ania? Ta ania't aramidenyo idiay ken Maria? Agitulodkami iti meriendada. Kasta. Ag-bake kami ken Nana Maria. Mapanmo ibalon. Sige, sige. Ngem agan-annadka nangruna iti panpannagnam. Wen, Papa, saandak a pakadanagan. Oh, dandani gayam malpas daytoy building a kontratayo. Wen, third floor ken multipurpose iti ngato. Mabalin a pakaangayan kadagiti nagduduma nga activities iti barangay, ken mabalin met nga ikkan iti basketball board a pagshootingan dagiti naessem iti basketball. Bali, half court pay laeng. Mabalin met ti ag-badminton. Ah, napintas. Bali, covered court? Wen. Resume ti trabaho. Randy, sorry ah. Pakawanennak koma. Oh, apay? Pangaasim. Umdas koman a pakabang-aran ken pakaragsakak no mapakawannak. Ken kayatko, mapakawannak koman. Ta saanko nga ammo ti gasatko iti panagpasngayko. Ania? No, nasayaat a gasatko, uray kaskasano. Nakapagdawatak iti pammakawan kenka gapu iti napasamak. Trina, anian daytoy a sasawem? Kas iti nakunak, diak ammo ti gasatko iti panagpasngayko. Isu a please, sapay koma ta mapakawannak iti nagbasolak kenka. Ammok, nadagsen ti nagbasolak kenka. Linokoka. Kayatko metten ti agyaman kenka iti panangsalbarmo kaniak. Iti dakkel koma a pakaibabainak, kangrunaan ti pamiliak. Dakkel a pannakaibabain ti naaramidak. Trina. Dika agdanag. Agserbiak kenka agingga't kabaelak ken sibibiagak kas asawa. Ngem no dinak man masursuro nga ayaten, awatek. Ngem ibagak kenka ti pudno. Mariknak, agayatak kenka. Saanka a narigat nga ayaten. Ha? Ngem, diak met namnamaen a masubadan dayta. Ta ammok, gumaygayebgeb ti guram kaniak. Nakapanawen ni Trina, partner. Ngem, nakaul-ulimekka. Oh. Ania't makunam iti ar-aramiden ni Trina ita? Ania koma? Ngem, masdaawak laeng, Ago. Partner? Diak namnamaen dagiti imbagana kaniak. Nagkiddaw iti pammakawan. Ken mangrugi kanon a mariknana nga agayat kaniak. Saan a dakes. Ago. Partner, saan a dakes ti mamakawan? Nagkiddaw iti pammakawan. Ta saanna nga ammo no ania ti gasatna iti panaganakna. Ania? Ket umdas kanon a pakaragsakanna no mapakawanko. Kayatmo a sawen, duan nga aldaw wenno duty-m ti impakadam a saanmo nga iseserrek, anak? Wen, Nanang. Adda pay eksamenko no bigat. Ta dua aldaw ti final exams mi. Isu a. Uray ta pinalubosannak met ni boss. Ket, ania ti planom inton makaturposka, anak? Kinasaritak metten ni boss maipapan iti dayta. Bayat nga agsapsapulak iti masterkak, ken saanak pay a nakasapul, agtuloyak laeng iti resto bar nga agtrabaho. Isu a, anak. Ken bayat met nga agbirbirok daydi kasukatko. Nagimbag ni boss kaniak, Nanang. Ay. Isu a diak kayat nga adda met masaoda kaniak. Nangruna inton makasapulak iti sabali a trabaho. Ania? Awan pay ni Maya? Wen, partner. Dua nga aldaw kano gayam ti pakadana. Oh. Amangan no dua aldaw met ti eksamenda. Sige ngarud. Awan ganasko. Agwan-round-ta laeng. Agawidtantan. Wen a. Kaasi met tay masikog a mangur-uray kenka. Oh, ania man dayta kunamon sika, Ago? Pudno met, saan kadi? Sigurado, ur-urayenna itan ti isasangpetmo, partner. Asino met ngata dayta istorbo nga umawag aya? Hello? Trina? Kumustakan? Ni Roy daytoy. Roy? Sadino ti ayanmo? Agsarakta koma. Adda napateg a pagsaritaanta. Awan ammok a pagsaritaanta kalpasan a tinallikudannak. Pangngaasim, ikkannak koma iti gundawayko nga agpalawag. Ibagam no sadino ti kayatmo a pagsinrakanta, please. Ket no diak kayat? Makisarsaritaak iti nasayaat, Trina. Dimo koma urayen a makapungtotak. Ta ammom no siak ti makapungtot. Ania? Ania? Mapatgannak? Saan. Saanka koma nga agbiddut nga agaramid iti dakes. Saanak a bumteng a mangipapulis kenka. Ania? Laglagipem. Adu ti ammok maipapan kenka. Nangruna ti pakainaigam iti droga. Sinalbagka. Siak pay ita ti butbutngem? No idi ket paspasurotak laengen kenka, saan itan. Asino ti pagpampannakkelmo? Ti maagan a nangikasar kenka nga uray masikogkan? Kangrunaan iti amin, dandaniakon agpasngay. Ket saanak a basta makaruar nga awan kaduak. Sige, bye. Ti awanan bain. Adda pay la ganasna nga immawag ken mangibilin kaniak iti kasdiay. Ammok no ania't kasapulanna kaniak. Siguro, awanen ti maigatangna iti droga.